Borokiwa bechi skuru choboroso amona chiri chichi secondary bagendrete amone chigosori chabo ase chinsemo aho ime yorogongo renseto ya Kenya nigo skuru ya secondary ya keberesi bakurawa no omwegeri obo Charles Onwonga ono batebirenga gose Charles Onwonga tebirabuna nigo barachi gokora buya gose barachi koenekinga bakorebya ase chigosori echo asate babuna nigo babaire bakweyaregania aboike elio koene kinga nkorentari bareri etarigia gocha ase orogongo rwa Kisii anene gocha ase skuru yu ya keberesi ase boigo chinga kecho nungani gaboririo mugavana we county ya Kisii Simbarati amo nomo waziri wechigosori imeye county koene kinga nkobabwatisia bare na kobasira elio koene kinga chigosori chabeire chikoiro motwe ase amatuko agocha. Kwa majina yangu ni Charles Onwonga ambao mimi ni coach ya St. Peter's Keberesi Talent Academy ambao hii inakubaliwa na Kenya mzima tukapewa hiyo academy. Taolo Kisii mzima hiyo ndio kambi twaire ase orogongo rwetu rwa Gusii gaiga na timu yeye yabeire tuko prepare muda mrefu na throughout tunaendelea mazoezi tukaendelea mazoezi kila likengaki ase sababu ntwaire ninche ndure gochaune coach ya AK kusaidia wanafunzi hapa kusaba na riata under 20 aso mwako yo twabangire buya kera twanse amasindana ito buya na twanya chagete koruse paka twendete gutira na bondo je tugutire na mbenene sana gwetera sama soes na bona karo togochigo ipure twacheta alimoso chokano ko timana ne skuru chinde cheme ya Kisii County andoche na benene ande no iruete korwa ase St. Peter's Keberesi wetera ase sababu ya mazoezi ya bamaya na bono tuansere mita 100 ase sema ya baiseke abandoche toirete na mbe yemo na ibere bacharuete Keberesi gochigo we present Kisii County na ande bono ya tukorigereria chi event chonsi at least andoche mita 200 twarenge namba ibere na yemo number 400, number 1, 2, 800, number 1, 2, 1500, number 1, 2, 3000, number 1, 2, 5000, number 2. Inasema ya baiseke ngukwanira 400 adults, number 1, triple jump na long jump tuko na